تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث، صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له. صدق الله وصدق رسوله، أما بعد. وعن أبي بكر الصديق رضي الله عنه. Diriwayatkan dari Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Ceritaan isiq Abu Bakar Siddiq, mungkin dari Abu Bakar. Maksudnya Abu Bakar yang bercerita tentang suatu ungkapan. Abu Bakar Siddiq niki adalah sahabat dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sekaligus mertuanya. Entoan. Beliau adalah bapak dari Siti Aisyah. Siti Aisyah niki sebiniqan isiq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini Nabi sallallahu alaihi wasallam bedoe sahabat saq paling utama, yaitu Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali. Memang seempat sahabat niki due mentoaq, due menantu. Ye ancen baturan mentoaq. Ye ancen baturan menantu, sahabat. Kalau mun ini bedait bijen si sahabat, beke bijen belogoh, solah. Nggih. Laguq lamun pade keluarge jaq kurang dianjurkan. Merariq beke pisaq kanggo deh. Pelungguh bedoe semeton. Semeton teno bedoe bije. Pelungguh bedoe bije jari. Merariq aja pisaq. Solah masih. Laguq menurut dalam kitab, mun bau jaq dengan. Solah doang jaq lapuq. Laguq araq kelebihan beke dengan. Sebut dalam kitab Fathul Mu'in, lamun dengan merariq beke pisan, agak kurang nafsu none. Agak kurang gairah. Lamun dengan mame kurang gairah antan gaweq seninen, jadi bije jari niki kurang. Ini kitab niki, nggih. Bije jari niki kurang, ini kurang cerdas, kurang EQ. Ini walaupun lueq dengan penter timaq merariq beke pisan. Tapi ini menurut ulama. Ya, but kurang, nggih. Kanggo doang sai sai beke pisan. Laguq dengan separo diwi merariq beke pisan niki maidap semeton. Maidap semeton no sing kurang nafsu. Mun kurang nafsu, itu berefek ojok bije jari niki kurang cerdas. Ye isin ulama. Laguq timaq menolo, dengan saq penter timaq merariq beke pisan endah. Nggih, laguq niki menurut perkiraan ulama. Sehingga solah merariq beke pisan, solah merariq beke dengan. Laguq ye efek laun niki kene. Ye akibat. Ade sande rase lain bangket seno. Nah, male bangket ojok dengan, kan. Laguq ndaq anggep dengan, pokokne wah, epin balik tejaq keluarge, wah. Ndeq, ndaq anggep dengan. Ada maraq dengan nyusu eleq ibu susuan. Mun wah nyusu ento jari wah inaqne no timaq dengan. Nah, niki jari. Mun wah bije jari te don nyusu. Nie jari amaq ie dah ie don nyusu. Oh, kembe anggep dengan. Nggih. Rino, ya. Dari empat bedoe sahabat Nabi saq paling utama, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali. Due mentoaq, due menantu. Laguq Sayyidina Utsman, due mauq bije Nabi. Di menoh ninggal sekeq, malik empat sekeq. Ie pun tegelari Sayyidina Utsman Zunnurain. Zunnurain niki orang yang punya dua nur, dua cahaya. Karena bije Nabi due sin bait. Aget ni. Sayyidina Ali ya sekeq, Siti Fatimah doang sin bait. Oh, kuat merariq Sayyidina Ali. Kuat merariq. Laguq semase idup Siti Fatimah, ndeqn bani pemadu Siti Fatimah. Nabi endah ndeqn mele pemaduan. Angke cerite, angke semase idup Siti Fatimah, sempat Sayyidina Ali mele pemadu Siti Fatimah, mele merariq malik, ngijin jok Nabi. Umek pemadu anak, ya sayang, ebe julu. Nabi sendiri ndeqn kayun ndeqn pemadu bije jari. Ie pun Sayyidina Ali ndeqn wah bani pemadu Siti Fatimah. Laguq Siti Fatimah ninggal juluan. Di menoh ninggal Nabi, Siti Fatimah ninggal paling julu. Nyangke saq ninggal Nabi nangis Siti Fatimah. Mun tepisiq siq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Eh Fatimah, kamu weq paling julu nyusul lemaq. Nyusul aku lemaq." Mun kedereq Siti Fatimah. Mun kire-kire pelungguh mun ie ndeq tekene siq papuq berembe angen. Ndaraq angen tekembe-kembe. Negen sekarat papuq, paing lemaq kamu paling julun milu bekeq ke jok kubur. Oh, niniq tedem julu semalam. Minggu-minggu niniq tedem. Ndang Siti Fatimah jaq pisiq siq Nabi. Cemoh. Ie pun Siti Fatimah paling julun menyusul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam meninggal dunia. Ie pun, ya, bejangkep Sayyidina Ali. Kuat bejangkep di menoh ninggal Siti Fatimah. Mauq bije Sayyidina Ali leman Siti Fatimah araq due, yaitu Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain. Sayyidina Husain, kalau nggak kebalik ini, Sayyidina Husain itu meninggal dunia di Karbala. Wah saq toaq, wah saq lingsir. Niki yang meninggal dunia dalam keadaan dipenggal kepalanya. Wah baun kiraq ya siq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena politik. Politik, takut kalah kekuasaan raje saq berkuase, takut teganggu kekuasaan Sayyidina Husain, mun adang itu Karbala, bung kepung. Mun sampin beleng-belung. Laguq dengan saq peleng-belung no, nien dah tematin siq dengan. Ning keruan jari idup. Dengan Islam, karena perebutan kekuasaan. Laguq dengan anu, jari kan dengan fasik. Namun Sayyidina Hasan itu ceritanya meninggal dunia karena diracun istrinya. Karena didorong atau dijojok-jojok siq dengan musuh politiknya. Biase dengan nine. Racun semame, kebim kepeng semene, uni. Racun semame. Ndaq dengan nine menonton. Aran dengan mame munah rayu senine, Bu, nggih doang. Sengkan kene ndeq lamun dengan mame. Rayu senine, kalah doang. Timaq tentere, timaq TNI, julu senine jaq. Nggih, kurang-kurang. Firaun kalah senine, Firaun. Laguq ndaq saq kalah lalo. Firaun nangken saq tepilih-ilih Nabi Musa. Pilih-ilih Nabi Musa liwat. Firaun nyangke sebiniqan, nyangke tenteren, nyangke kedek-kedek leq sedin kokoh Nil. Liwat Nabi Musa takaq pilih-ilih sina. Ape no coba? Engat no. Bait siq tenteren Firaun, iminah tebait, serioq-rioq, ane, kanak keni. Matiq tie unine Firaun. Ie sedaq kerajaan kelemaq tie, selimping keno. Ente matiq mule Nabi Musa. Laguq seninen Firaun sili. Ndaq matiq dengan. Aduh, mbeh geleman ilih tu bungku tiang kami matiq nuni. Firaun kalah, amun jamun iye ning kamu nin kan. Gemes Firaun laguq lah. Ndeq, ndeq, one senine. Ane mun iye ning kamu jaq. Kalah. Iye pun tedoan Nabi Musa idup gara-gara Siti Asiah, senine si Firaun. Dia mele matiq. Mude pelihara Nabi Musa isiq Firaun. Firaun ie amaq angkat Nabi Musa paran deh. Ie pelihara, ie pebeleq Nabi Musa. No. Dengan kafir ie pelihara. Ie pebeleq, ie biaye idup. Girang tedengah siq Firaun. Dengah-dengah Firaun. Sepe waktu tedengah siq Firaun Nabi Musa. Dengah-dengah domba. Nabi Musa dimin tedengah siq Firaun, engat ne. Baoq Firaun. Oh, ngandang ata. Ah, belum baoq dengah sene. Ampun, demak baoq Firaun, pun antuk baoq Firaun. Le, sakitan Firaun. Sampai sugul laiq batu mate Firaun. Nu baoq tantu. Aran bet tantu bulung kelelek tu. Nu peres. Ane be coba nane pelungguh antu waq. Pedes, peres. Muye sin antu si Firaun, si Nabi Musa, baoq Firaun, antu le sakitan Firaun sambil sugul aiq mate. Kurang ajar kanak kene ni. Masih kocet, masih tumbak, wah kekuat nu ni. Masih tumbak Firaun, oh, sakitan maq Firaun tegawe si Nabi Musa. Masih tumbak kanak ni, wong dengan toaq balung nu ni. Matiq be kanak ni. Nyalaq tu isi kanak ni jauh nin Firaun. Tentera, matiq ini. Kanak kembeh jaga mu. Ilih leman bungkul bunan ini migdai mahaneh run tadah baoq tan gawe nu ni. Matiq eh. Oh, dateng epin balik malik Firaun. Nendeq. Ah, aneh mun ning kamu. Kalah malik Firaun. Ya, coba aneh buktian. Namun ndeq sadu. Ane koloq ane barak bigi koloq ane madu te. Mun kandi bait madu jaq berarti wah mulen berakal kanak ti lemang kocet. Matiq wah. Nah, cuman tetes terus. Koloqan barak, koloqan madu. Mule madu no en bait siq susu no, susu. Mule susu en bait siq Nabi Musa. Laguq dengoh imun si malaikat Jibril. Malaikat Jibril engoh imen, mule susuin bait, engoh imen siq malaikat Jibril, mubarak keno siq demak siq Nabi Musa masih kocek. Oh, imen jaq ndeq kotong. Elaq jaq kotong. Kembeq mun kotong elaq, wah mauq kene amaq de Fir'aun. Gara-gara saq wah kene amaq no, ie siq kotong elaq siq barak. Ie pun Nabi Musa agak potaqan sedikit, sekediq. Ie pun bedoe Nabi Musa, "Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qauli." Kotong elaq sekediq. Ie pun nunas Nabi Musa endah adin tangkat adiq jari nabi. Adin araq tolong eq pidato. Adin araq tolong eq ngamari. Nabi Harun. Namun Nabi Harun jaq ndeq tobar siq Fir'aun nyangken saq baruq lahir. Kembeqn soal Fir'aun niki lalang setaun taun mateq kanak. Asal taun niki kanak temateq, taun lemaq ndeq. Taun lemaqan malik ndeq temateq, lemaqan malik temateq. Lalang setaun. Jadi Nabi Musa taun lahir waktu taun saq temateq kanak, sedangkan Nabi Harun lahir waktu saq ndeq temateq. Nah. Ie pun kotong elaq Nabi Musa gara-gara wah kene amaq do Fir'aun. Imen jaq ndeq kotong gara-gara wah nantuq baoq Fir'aun. Wah nantuq baoq Fir'aun. Gara-gara seneng. Masih kodeq Nabi Musa wah saq beleq balung. Dimin wah bajangan, dimin wah umur-umur aliyah lah Nabi Musa. Ngoneq-ngoneq kan taoq neq diriq siq Nabi Musa, ndeq berasal leman keluarge Nabi Fir'aun. Masa beleq. Dia berasal dari Bani Israel. Bani Israel itu adalah rakyat Fir'aun saq penyerakaq siq Fir'aun. Musuh. Artin rakyat nomor dua. Mun Fir'aun Kipti. Jari, ngoneq-ngoneq saq wah beleq Nabi Musa taoq din die keturunan Fir'aun. Besopoq waktu, Nabi Musa dait dengan besiaq antare dengan anak buah Fir'aun bekiq Bani Israel. Dimin serioq dengan besiaq siq Nabi Musa, pun jagur anak buah Fir'aun. Sekali jagur, matin terus. Fir'aun, anak buah Fir'aun. Jagur siq Nabi Musa, langsung mati dengan isiq kuat Nabi Musa. Mun neq mangkin main tinju, jaq kalah Mike Tyson isiq. Dia kuat Nabi Musa seno. Nggih. Nabi-nabi niki dengan wanen-wanen doang, laeq dengan. Ndaraq Nabi Perot. Nabi Perot ji nabi, jadi cocok jadi nabi. Wanen doang nabi-nabi laeq no. Ite dah jadi ulama waris nabi no, endah harus wanen, ndeq kanggo perot-perot. Mun takut selaq jadi kembe. Jadi, apalagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, oh, wanen. Wanen. Ie pun rase lain ngemari Nabi Muhammad. Cuman pelewas ngemari doang. Mun neq perot jaq kan engkah. Nabi Muhammad ngemari leq Mekah. Leq Mekah niki dengan kafir doang. Keliwung siq dengan kafir. Laguq bani doang Nabi bedakwah. Sai saq tame Islam, penyerakaq. Bilal bin Rabah tame Islam, penyerakaq. Koloqan batu leq awak, pokok saq sugul leman Islam. Macem dan penyerakaq sahabat Nabi saq tame Islam leq Mekah. Laguq Nabi wane, ndeqn takut sai-sai. Langsung lampaq dakwahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nabi hijrah ojok Madinah ndeq karena perot. Ndeqn perot. Ndaq para nabi hijrah ojok Madinah. Oh, gara-gara perot Nabi ndeqn bani lawan dengan Mekah. Ndeqn perot. Nabi hijrah seno, ye strategi dakwah namanya. Strategi dakwah, bukan perot, bukan menghindar dari masalah. Setelah pindah Nabi ojok Madinah, nah, iye leman dakwah beleq Nabi terus beleq dakwah Nabi to Madinah, nah, beleq dakwah Nabi to Madinah lueq dengan Islam, kalah dengan Mekah terus. Nah, berhasillah dakwah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, Jari kembali jok sahabat saq empat baruq, Sayyidina Abu Bakar temakaman leq deket makam Nabi. Bekeq Sayyidina Umar. Ajen telu tu leq Masjid Nabawi temakaman. Mun Sayyidina Utsman temakam Baqi, Sayyidina Ali tu Irak, mun ndeq salaq. Taoqn temakaman. Makam Baqi niki leman makam Nabi maraqne ojok, oh, gadin rumah lah. Doa niki sekediq. Maraqne ojok jurang deh. Yen, Bapak, makam Nabi ojok Baqi. Maraqne ojok Sangupati. Ini setelah de ziarah de makam Nabi, lampaq de ojok makam Baqi leq ziarah. Ie taoq leq makam Baqi niki 70.000 sahabat Nabi temakaman. Akan dibangkitkan 70.000 nanti orang yang masuk surga bighairi hisab di sana. Laguq Maulana Syekh di dalam hizib tetenaq bedoe. Wadafnan bil baqi'i wa khatimatan bi imanin wa satara. Nunas ojok Allah adeq mauq temakaman leq makam Baqi atau Ma'la. Bukan mungkin sulit, belum. Cai lamun pelungguh jamaah haji, bu ninggal tu. Eto taoqn temakam. Kadang eto makam Baqi, kadang Ma'la, kadang taoq lain taoqn temakaman. Laguq lamun dengan ninggal to Mekah Madinah, ndeq de jauq oleq, maraq dengan ninggal to Malaysia. Semel jauq oleq, solah taoq ninggal to. To Mekah, to Madinah, taoq ninggal. Masaq meq telpon dengan, jauq aku oleq, ndeq ngasiq bae. Ndaraq cerite dengan mele tujuan oleq lamun dengan ninggal to Mekah Madinah. Soal wah mule solah ta. Lamun to Malaysia to ninggal jai. Ontong kosan ne 30 jute. Kon dateng ati. Pokon saule. Laguq to Mekah Madinah jari it semel juan oleq wah solah taoq ninggal tu, apalagi ne meninggal dunia dalam keadaan haji atau umroh. Merawi nu araq dengan ninggal dunie waktu umroh, tabrakan bis 16 jaga ninggal. Lueq meninggal dunia, naudzubillah. Mudah-mudahan tetap selamat. Jari, kembeq Maulana Syekh tenaq bedoe adeq ninggal dunie leq makam Baqi, makam Ma'la. Soal menurut suatu riwayat, tiang dengah sendiri leman Masyayikh Salatiyah, bahwa leq makam Baqi atau Ma'la seni toq hebat. Lamun dengan cocok temakaman leq to, timaqan duah Mekah Madinah taoq ninggal, tejauq ojok eto. Cerite. Leman tebangkitan jelo kiamat padang mahsyar leman to. Leman makam Baqi. To Ma'la. Lamun tecocok temakaman leq. Malah lamun ndeq cocok temakaman leq to, maling misal, but, berembe getadah mun pemakaman leq to. Ini tesugulan siq malaikat leman to, manik Syekh Malayan aran to Mekah, Salatiyah lain. Lamun ndeq cocok temakaman leq Ma'la, leq makam Baqi, sugulan siq malaikat. Timaq to tentu kah. Laguq timaq temakaman leq te jaoq leman Mekah Madinah. Laguq cocok temakaman tu, malaikat pindahan ojok keto, basen Syekh Malaya. Laeq, Masyayikh Salatiyah. Hingge pun araq cerite laeq. Araq cerite dengan jaoq leman Madinah. Taoq bale. Ie girang gaweq, setelah sopoq pegawean adalah nulis Al-Qur'an. Siq imen siq nulis. Tulis Al-Qur'an siq imen. Selesai tulis Al-Qur'an, 30 juz imen siq nulis. Bu, sopoq waktu meninggallah dia, meninggal dunia. Mun mesen jangken saya ninggal dunie. Jok anaken. Ya anak, lamun ke ninggal dunie lemaq, koloqang ke Qur'an saq siq tulis siq imen kene, milu tame jok kubur. Koloqang ke leq awak. Adeq ni leq atas ni tane tekoloq. Tetu sesuai wasiat, tekoloqan Al-Quran niki. Leq atas awak. Tamaq jok kubur. Tukaq. Dime wah ngoneq bertaun-taun, lalolah bijene ni ojok Madinah. Lalo ojok Madinah. Sampai Madinah, bu, tu masjid atau mbe tu Madinah atau ndait Quran saq sin tulis siq amaqne. Tu Madinah atau ndait Quran saq sin tulis siq wayahan saq sin tamaq jok dalem kubur seno. Mun ketuane dengan seno, yo mbe tu ndait Quran ni, Quran saq sin tulis siq amaq kene. Oh, bunda badaq Quran seni dait ke eleq mayit sesik dait eleq makam Baqi. Dait ke Quran araq eleq awak sesik dait. Kan makam Baqi dengan paling genti entan. Tu dalem. Araq makam Baqi niki model niki dengan munah lebur jaq tegenti siq dengan lain. Iya entan. Dan pelungguh tukaq te. Lemaq munah lebur jari tanaq, koeh, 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 sut tekoloq dengan malik. Iya pun lueq dengan masih utuh tedait leq te. Termasuk cerita Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki, itu awak masih utuh leq makam Ma'la. Ulama beleq. Ya, mun lebur jaq. Tukah siq dengan, malik koloq dengan. Iya, iya, penjaga kubur no jaga dait Quran seno, eleq. Dengan amaq nen nunduk tu makam Baqi, nunduk dait jasad. Oh iya, ini menunjukkan bahwa timaq tetukaq deduah laguq tejauq siq malaikat jok makam Baqi. Iya, ben mikir, oh, berarti amaq tejauq jok makam Baqi, oh, siq malaikat. Niki, iya, buat tetenaq bedoa isiq Maulana Syekh wa dafna bil Baqi. Memohon kepada Allah supaya kita bisa dimakamkan di makam Baqi. Nah, ada kena hizib niki benar. Yasin, koloqan dari awal hizib. Ada saq baca Yasin. Telu kali baca Yasin, semaken. Amun baca Yasin, semaken telu kali tamat Quran. Amun baca Yasin. Surat Al-Waqiah tekoloqan endah leq hizib. Siq Maulana Syekh. Ada saq baca surat Al-Waqiah. Ada saq murah rezeki. Quran surat Tabarok. Tabarok, tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Koloqan itu. Ada saq baca. Napi fungsi baca surat Tabarok? Mun girang baca surat Tabarok, insyaallah ndeq temauq siksa kubur. Amina min adzabil qabri. Aman kita dari siksa kubur. Mun toh aman leq siksa kubur, insyaallah aman selanjut sampai tame surga. Nah, niki. Iya, fungsi niki. Adin dunia mauq leman surat Al-Waqiah, akhirat mauq leman surat Tabarok. Ibu tekoloqan itu. Hizib niki. Sehingga lamun hiziban, lamun bau jaq telu-telu ente baca. Ayat niki, surat Yasin, surat Al-Waqiah, surat Al-Muluk. Laguq kan jarang tebaca telu, ada saq konteqan. Harun tengkah, harun tengandang terus. Belok jadi kan laguq kan kadang-kadang belok acara bau tebaca telu. Nah, niki. Kembali ke kitab niki, an Abi Bakr radhiyallahu anhu. Az-zulumatu khamsun, was-siraju laha khamsun. Kegelapan itu ada lima dan penerangnya ada lima juga. Hubbud dunya zulmatun. Cinta dunia itu adalah kegelapan. Was-siraju lahu at-taqwa. Dan penerangnya adalah takwa. Dicinta dunia niki berbahaya lamun ndaraq takwa di dalam hati. Cinta ojok bangket bahaya. Lamun ndaraq takut ojok Neneq. Cinta ojok kepeng bahaya no. Lamun ndeq bedoe iman takwa dalem ate. Amun dengan kepeng lueq, pite kepeng laguq ndeqn takut jok Neneq, ie saq sembarangan care pite kepeng. Haram demaq, subhat demaq, en halal haram ndaq peduli, yang penting dapat uang. Nah, itu bahaya. Lamun dengan cinte dunie, laguq ndeqn araq takwa dalem ate, itu sama dengan dia di dalam kegelapan dan tidak punya penerang. Penerang daripada cinta dunia itu adalah ketakwaan kepada Allah. Adeq saq ndeq cinte dunie salaq lain. Ya, bun manik niki Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Hubbud dunya ra'su kullu khati'atin." Cinta dunia itu adalah sumber dari segala dosa. Cinta dunia adalah sumber dari segala dosa. Kembeq dengan wong paling montor? Karena cinta dunia, melet laloq ngerokok. Melet laloq bedoe kepeng. Kembeq dengan ie bun korupsi? Melet doang lueq kepeng, ndeq kanggo kurang. Kembeq dengan ie bun, kembeq dah? Maling, karena cinta dunia. Ndeq bedoe iman dalem ate, ndeq takut jok Neneq, ndeq peduli timaq maling. Ndeq? Nah, itu. Qala Al-Ghazali, Imam Ghazali berkata, "Wa kama anna hubbad dunya ra'su kulli khati'atin." Sebagaimana cinta dunia itu adalah sumber segala dosa, "wa bughduha ra'su kulli hasanatin." Maka membenci dunia adalah sumber segala kebaikan. Dari dunia niki ndeq tepeten gara-gara dunia. Amun tepeten gumane tepeten dunia jaq, isiq te salaq kejarian. Dari seperti yang tiang katakan kemarin, jadikanlah dunia itu sebagai akhirat supaya kita tidak rugi mencari dunia itu. Setiap pekerjaan dunia jadikan menjadi pekerjaan akhirat. Nowong pinaq jari akhirat. Ngembut pinaq jari akhirat. Nenggale pinaq jari akhirat. Napi endah? Ngojek pinaq jari akhirat. Berembe care pinaq jari akhirat? Niat. Niat untuk pinaq. Lalu nowong karena apa? Kau untuk mencari rezeki yang halal karena Allah. Deh. Nah, itu. Lamun ie bedoe takwa dalem ate, jaq insyaallah kita jauh dari dosa. Niki bemanik ulama, "Min alamatil i'timad alal amali nuqsanur raja inda wujudil zalal." Tanden dengan wah pacu, tanden dengan kenaq lain lampaq adalah lamun wah leq dalem atene no ndaraq angen gaweq maksiat. Nah, kenaq lain lampaq. Kembe maling, ndaraq angen te maling. Ndaraq angen te gaweq dose, ndaraq angen te bezine, ndaraq angen te gaweq selengi-lengi. Lamun ndaraq angen te gaweq dose, manik ulama, oh, ie tanden kenaq lain lampaq menuju surga. Lamun kanti dose dong mele gaweq salaq lalur, salaq lain, pelai. Nggih, niki manik ulama. Wa dzambu zulmatun, dan dosa itu adalah kegelapan. Wasiraju lahu at-taqwa, dan penerang daripada dosa itu adalah taubat. Lamun tegaweq dose niki, kegelapan di dalam ate. Jadi lamun gaweq dose sekali, manik Nabi, maraq misal tekoloq tinta hitam di hati kita. Di dalam ate ente no. Sekali gaweq dose, bereng ate. Sekali gaweq dose, bereng, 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 bereng. Ah, lamun ndeq aru bersihan, bereng peteng. Dose dong mele gaweq, ndeq mele gaweq solah. Tenaq gaweq solah susah, min tenaq gaweq lengi jaq jelap. Bagaimana cara membersihkan hati supaya tidak kotor, tidak hitam? Bil istighfar, yaitu dengan banyak membaca istighfar. banyak bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innal abda, sungguhnya seorang hamba, idza akhta'a khati'atan, apabila dia melakukan kesalahan, nakatat fi qalbihi nuktatan sauda. Lamun tegawe dosa, maka akan ada titik hitam di dalam hatinya. Itu bisa dihilangkan dengan istighfar, mohon ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wal qabru zulmatun. Nah, kubur no peteng. Peteng kubur seno. Berembe ruang kubur? Wah, tama meno. Berembe ruang kubur kira-kira? Lamun tempet lawang doang, ndaraq jendela. Tenang atau peteng? Coba bayangan pelungguh. Tama je dalam kubur. Mut goroq isiq, tutup isiq tereng. Tutup siq tereng, malik tampelan siq tanaq malik. Dia mereka meseng mutan. Udah masih hidup jam angkam melintang begawe anu ni kan. Mereka, ya Allah, lamun pikiran sano aja. Mudah pada bela umur selamat bae dunia akhirat. Coba kita jadi manusia sendiri. Masih hidup. Ya, mungkin arwahnya yang bangun. Karena orang meninggal itu kan melihat orang hidup katanya. Wala tahsabanna alladzina qutilu fi sabilillahi amwat, bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Ndaq paran dengan saq ninggal dunia fi sabilillah itu mati, tapi mereka hidup dalam kuburnya. Hidup, mau rezeki leman neneq, solah taoq netu. Mungkin, apa namanya, arwahnya yang nikmat di dalam kubur. Lueq dengan saq separo mun selamat di dalam kubur. Keluarga nangis ni jaq kederek dalam kubur. Cemoh dalam kubur. Iya ni girang takziah tiang. Paro ite sama sehidup ni nangis, nangis keluarga. Laguq keluarga saq ninggal kederek dalam kubur. Kembe mun kederek, dait ne pahalen ibadah, dait ne wah pahalen sembahyang, dait ne wah pahalen puase, dait ne wah pahalen ngaji lerebuh. Ni aran pahalen ngaji lerebuh nu aneh, ni, ni, ni. Untung laeq kawek ngojek jok mengkurun, ya kan? Dait ne pahale dalam kubur. Pire wah jemaah rebo mendahului kita. Deh. Mudah-mudahan tak selamat bila umur, selamat dunia akhirat. Dait tu. Itu masih hidup baru nangis, nie senang dalam kubur. Namun nangis endah tangis keluarga, ndak tangis keluarga ndak doang. Tangis sedih teh endah. Tangis sedih. Keluarga saq ninggal doang sih tangis. Tangis sedih teh endah. Oh, lemaq. Iya, ya kentane endah maraq papuq tie take tama dalam kubur. Tele kenani ndeq girang sembahyang, ngenam barang kepeteng. Tangis sedih kenani jan engkah ke berem, engkah ke ndeq sembahyang, engkah ke ndeq puase, maraq papuq kelawan entak tama kubur. Ketuan si malaikat ndeq tao bejawab, tegitik kone. Tangis keluarga, tangis diriq endah. Ni papuq doang yang sin tangis. Ni saya nem rem peteng di doh tangis sedih. Ni. Iya, kadang-kadang bisa orang meninggal itu berkomunikasi dengan orang yang masih hidup dengan cara seperti itu, bareh anu. Soal ie ntan Nabi laeq nyangken saq araq dengan ninggal leq perang. Paran pade mate doang tie manik Nabi. Masih idup tie taoq nentan menite manik Nabi. Jadi nyawa hanya berpisah dari tubuh. Tapi kan nyawa itu hidup terus dia. Nah, nyawa niki. Nah, itu. Jadi kubur itu gelap. Kuloqan tereng, tutup siq tanaq maliq, tutup siq tanaq maliq, maliq tumpahan tanaq maliq. Berembe yang kepeteng? Mun ticaq litiq leman atas. Dengan saq paling kangen, ye ticaq litiq to atas. Nya kempelet peraiq ne maliq, sire det to bawaq. Ya Allah. Separo tiang jari coba kelem tukang. Bareh ile julung, deket kubur tetokol tiang. Engat dengan saq kuburan ni. Udah oleh-oleh idol inangan kah? Aneh mulai entar jadi manusia. Lamun lepas berembe kejadian sebenar, jaq lemaq masa. Mudah-mudahan perlu belo umur. Nah, maraq basen ayah dapat tuan guru, jaq mun dengan pacu beriman, jaq kan tu langsung tepetaek arwah tu langit kepitu, solah dan tekoloq isiq Allah Subhanahu wa Taala. Dengan saq pacu-pacu. Nggih. Nah, araq jaq tiang pelungguh jari manusia niki araq awak tanaq, araq alam ruh. Nah, ruh niki saq ndeq bau serioq. Awak niki timaq lengkap, jantung bagus, penenteng bagus, paru-paru bagus, ndaraq penyakit di awak. Laguq lamun ruh sugul, ndeq tadah. Wah jari tanaq, wah awak sen. Jadi ruh itu yang membuat awak niki ndeqman lebur siq tanaq. Nah, niki. Tumput kubur peteng. Bacean talqin. Talqin niki lamun dengar artin jaq, sedih dengah. Nggih. Talqin niki. Niki talqin bin. Ndeq taon artin talqin. Taon artin talqin maksud bace-bace no. Ndeq taon artin niki. Niki betante. Nah, ini talqin niki singkat-singkat. La ilaha illallah, tiada Tuhan selain Allah, wahdahu la syarikalah. Tiada sekutu baginya dan Dia Maha Esa. Lahul mulku wa lahul hamdu, bagi Allah segala macam kekuasaan dan kerajaan, dan baginya segala pujian. Yuhyi wa yumit, Allah yang menghidupkan dan mematikan. Allah yang beri hidup, Ia mati dan semua berjalan di atas kehendak dan takdir Allah. Malah manik ulama, setiap napas sesugul leman awak niki sudah ditulis oleh Allah Subhanahu wa Taala dalam kadar-kadarnya. Bahkan satu daun yang jatuh, sekeq daun teriq tu bangket. Lolon komat keno. Teriq daun sekeq. Wah, araq tulisan tu Lauhul Mahfuz. Wa huwa hayyun daimun. Dan Allah itu adalah zat yang maha hidup, ndeq mati-mati. La yamutu, tidak akan mati, biyadil khair, di kekuasaannya lah segala macam kebaikan. Wa huwa ala kulli syai'in qadir, dan Allah maha kuasa atas segala sesuatu. Kullu nafsin za'iqatul maut. Selapuq saq idup ian mati. Wa innama tuwaffawna ujurakum. Lemaq demi muah mati, umek tebagian pahale, umek tebales selapuq pegawean saq wah gaweq leq atas dunie lemaq. Yaumal qiyamah, pada hari kiamat. Faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannah faqad faz. Lemaq leq akhirat seno, lemaq leq kubur, lemaq leq akhirat, lemaq leq padang mahsyar, sai-sai selamet leman api nerake. Untame juk surge, oh, dengan seno adalah dengan saq untung, dengan saq hebat, dengan saq bahagie. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur, sedangkan hidup dunia niki adalah senda gurau semata. Ya Abdullah ibn Abdillah, lamun mame. Eh, Amaq Rari. Iya ni tempuh teno. Lemaq, mudah sabil umur. Eh, Amaq Rari. Lamun inaq, eh, Inaq Rari. Uzkuril ahdal ladzi kharajta alaihi min darid dunya ila daril akhirah. Inget janji melaeq. Nyangke masa-masa idup leq dunie. Sendeq mame idup leq dunie malah laeq bedoe bejanji. Sampai akhirat. Mbe janji meseno? Syahadatu an la ilaha illallah. Bejanji melaeq bahwa Allah adalah Tuhan dan tidak ada Tuhan selain Allah. Wa anna Muhammadar Rasulullah. Laeq endah wah taoq wah bejanji Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Wa annal mauta haqqun. Oh, mate seno tetu. Dait mewah tie. Iya. Ani dait mewah ruen mate setie. Wah tetu. Dait mewah idap mewah. Wa annal qabra haqqun. Nani wah idap me kubur endah. Tetu endah kubur seno, alam barzah seno. Wa anna su'ala Munkarin wa Nakirin fihi haq. Soalan Mungkar Nakir seno endah tetu. Dait mewah nani. Iya kene. Wa annal ba'sa haqqun. Hari kebangkitan lemaq leq padang mahsyar endah tetu. Em dait lemaq. Wa annal hisaba haqqun. Tetimbang amal bagus bagi amal lengi endah lemaq leq padang mahsyar tetu. Dait lemaq. Wa anna syafa'ata Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam haq. Ance syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam endah tetu. Dait lemaq, mudah-mudahan mau syafaat beliau. Wa annal jannata haqqun wa annan nar haqqun. Wa anna liqa Allah ta'ala haq. Wa anna Allah yab'atsu man fil qubur. Surga seno tetu araq endah, ndaq ndeq sadu. Nerake seno tetu araq endah, ndaq ndeq sadu. Soal lueq dengan ndeq sadu, entan araq surga. Lueq dengan ndeq sadu, entan araq nerake. Dan pertemuan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala juga itu benar. Tetu untuk dengan saq tame surga. Wa anna Allah yab'atsu man fil qubur, ulama endah tetu entan yaq tebangkitan leman kubur. Al-ana qad sirta fi atbaqis tsara wa baina asakiril mauta. Oh, wah nani wah te dalam liang lahat, wah taoq nongaq te. Fa idza ja'akal malakanil muwakkalani bik. Oh, bareh lamun datang due malaikat. Iya kene talqin, berenget. Bareh berenget papuq sai di dalam kubur seni. Bareh lamun datang malaikat Mungkar Nakir, ndaq leger, ndaq kejut, ndaq takut. Fa innahuma khalqun min khalqillahi ta'ala. Soal malaikat Mungkar Nakir seno endalah panjak Neneq endah no. Ndaq takut, ndaq lega. Fa idza sa'alak, bum deketuan bareh, andem deketuan siq malaikat Mungkar Nakir seno bareh. Man rabbuka, sai Neneq. Man nabiyuka, sai nabi. Ma madinuka, sai papuq agame. Ma ma kiblatuka, mbe kiblat. Ma ma imamuka, hai jari imam. Ma man ikhwanuka, sai semeton. Faqul lahuma bilisanin fasih. Wo, kenaq-kenaq dan bejawab. Wa i'tiqadin sahih, ance yakin-yakin dan bejawab, ndaq ragu-ragu. Allahu Rabbi, Allah Tuhan kita, Tuhanku, yuni bejawab. Wa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam Nabi, Nabi Muhammad dia jadi Nabi. Wal Islamu dini, dan agama Islam jadi agama. Wal Ka'batu kiblati, Ka'bah jadi kiblat. Wal Qur'anu imami, Qur'an jadi imam. Wal muslimuna wal mu'minuna ikhwani, dengan Islam, dengan beriman semeton. Lamun pacu dan besemeton masih idup, pade Islam, ceket tebejawab. Laguq lamun besiaq doang gaweq, jalemaq, susah bejawab. Wa quli, wa qul, ance bareh mene uni bejawab. Kene malaikat sedue tie endah. Raditu billahi rabba. Oh, aku ridho Allah sebagai Tuhanku. Wa bil Islami dina, rede kendah Islam jadi agama. Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasula, rede kendah bedoe nabi, Nabi Muhammad sebagai nabi dan rasul. Ala dzalika huyyita. Oh, nyangke sama si hidup endah yakin kelai Allah jadi Neneq, Nabi Muhammad jadi nabi. Wa ala dzalika mutta. Sampai mati yakin sampai nani. Ngono kan? Wa ala dzalika tub'atsu insyaallah ta'ala minal aminin. Lemaq endah dimek tebangkitan tetep keyakin Allah sebagai Neneq, Nabi Muhammad sebagai nabi dan rasul. Insyaallah taala minal aminin. Mudah-mudahan saq aman selamat dalam kubur. Sabbatakallah bil qauli sabit. Mudah-mudahan yakin dikuatkan oleh Allah untuk menjawab dengan jawaban yang kuat, dengan benar, yakin menjawab. Mudah-mudahan ceket menjawab. Mudah-mudahan yakin te menjawab. Tetap kuat keyakinan untuk menjawab pertanyaan malaikat. Yusabbitullahu alladzina amanu bil qauli sabit. Allah Subhanahu wa taala akan menetapkan hati orang beriman dengan ketetapan yang kuat fil hayatid dunya wa fil akhirah, pada kehidupan dunia dan kehidupan akhirat. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, eh jiwa yang tenang. Panggilan dengan surga seni. Irji'i ila rabbiki. Aneh, tulak ojok Neneq maknane. Tulak ojok Allah Subhanahu wa taala saq epen selapuq teni. Radiyatan mardiyah, dalam keadaan reda dan diridai. Side seneng, Allah senang berjumpa denganmu. Adeq side seneng berjumpa dengan Allah, Allah endah seneng berjumpa dengan side. Fadkhuli fi ibadi. Masuklah kepada golongan-golongan hamba, hambaku, hamba Allah. Wadkhuli jannati, dan masuklah kepada surganya Allah Subhanahu wa taala. Jari, tiang pelungguh saq jari dengan beriman, panjak hamba itu adalah gelar paling tinggi. Mun tejari panjak Neneq saq paling patuh nujuk Neneq, itulah gelar yang paling tinggi. Abdun itu gelar paling tinggi bagi orang beriman, hamba Allah Subhanahu wa taala. Wal qabru zulmatun, kubur itu gelap, wasiraju laha la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Penerang kubur itu adalah kalimat tauhid, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tek nunin dilah tenang kubur tersentuh. Ha, ni baru jaga petang. Kehidupan dilah si malaikat. Pire jutaan watt terang galuh pengengat hidupan dilah. Apa sing hidupan dilah si malaikat? Itu. Kunci hidupan dilah malaikat dalam kubur adalah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mun tejauq stop kontak la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ni jaq, lecean si malaikat, galuh pengengat, tenang, tandur terus kubur. Nah, soal jauq teq dilah, jauq teq stop kontak, yaitu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nah, iye jari dilah kubur. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kan iye siq tebace siq pelungguh. Iye siq teyakini. Insyaallah kubur tenun ndeqn peteng. Soal bedoe dilah, yaitu kalimat tauhid la ilaha illallah. Wal akhiratu zulmatun, akhirat anu endah peteng lemaq. Wasiraju laha al amalu saleh. Dan penerang daripada akhirat itu adalah pegawean solah. Sembahyang, puase, bezakat, haji, iye jari penerang kelemaq leq akhirat. Taoq teq jalan menuju surga. Was-siratu zulmatun, dan siratal mustaqim itu gelap. Was-siraju laha al-yaqin, dan penerangnya adalah keyakinan, yakin kepada Allah, yakin kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, niki bagus kitab niki. Nasaihul Ibad. Sikuq si malaikat. Ya, ndeq lulus berarti kan? Ya, cerite dengan kan ninggal dunie no. Ninggal dunie. Oh, araq ulama ngimpi bedait bekeq pedarin. Berembe keadaan dalam kubur. Eh, Allah, dateng malaikat saq due tie ni. Angkat lu gugup bejawab. Malaikat ni bejawab, gugup. Ni gagaq pejawab. Nah, malaikat saq sekeqan nu jaq sabaran tadah nuni. Malaikat saq sekeqan die jaq kurang sabar nuni. Noh, demak getik rine meneq doang nuni. Sepanang ke pejawab pun. Nunggai entir ke doang unin telatak pejawab unin. Dateng bare-bare dengan leq tengaq. Dop, stop. Ndaq getik dengan. Putih bersih dateng antu selametan. Ndaq getik kene. Lalo malaikat Mungkar Nakir seno. Dimin lalo malaikat Mungkar Nakir, beketuan dengan amate seno, "Sai side ni dateng dalem kubur, aroh ke tegetik siq malaikat, sepanang ke bejawab, sai side ni?" "Oh, aku ni adalah bacaan selawat saq isin bace laeq leq dunie. Girang bace selawat laeq juk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leman bacaan selawat seno, aku pinaq jari malaikat, ie jari jagaq dalem kubur seno. Ie jari jagaq adeq maman leq kubur, ie jari jagaq adeq maman leq padang mahsyar, ie jari jagaq adeq selamet liwat tete siratal mustaqim, ie kawal tame juk dalem surge. Itu malaikat yang diciptakan dari bacaan selawat saq isiq girang bace nyangket saq idup leq dunie." Niki cerite niki ndeq leman tiang. Cerite niki tiang baca di kitabnya Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki yang berjudul Madza fi Sya'ban. Tentang kelebihan dari bulan Sya'ban. Di dalam kitab niki penjelasan tentang kelebihan kita membaca selawat juk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salah sopoq kisah saq cerita adalah niki, masalah kisah saq baruq. Ie leman kemauq endah tiang tumbeng kebace leq kitab niki, bahwa hari rayanya malaikat itu ada dua, manik Sayyid Muhammad Al-Maliki, yaitu malam nisfu Sya'ban dan malam Lailatul Qadar. Ie jari malam hari rayanya malaikat. Lamun tiang pelungguh kan Idul Fitri, Idul Adha. Lamun malaikat dua hari raya endah, yaitu malam nisfu Sya'ban dan malam Lailatul Qadar. Sehingga Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki niki termasuk ulama besar, guru-guru tiang pelungguh saq araq leq Mekah. Ulama-ulama leq Mekah mangkin rate-rate beguru juk beliau. Sampun dateng juk Pancor, ziarah ke Maulana Syekh Zainuddin Abdul Majid. Itu ada cerita masalah kelebihan baca selawat saq baruq. Basen beliau, setiap bacaan selawat yang kita baca, itu pinaq siq Allah Subhanahu wa Taala jari malaikat. Malaikat seno ie jari jagaq di dalam kubur, ie jari jagaq di leq padang mahsyar, ie jari kawal di leq titi siratal mustaqim, ie jari kawal tetame juk dalam surge. Maka banyak-banyaklah membaca selawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Inna awlan nasi bi yaumal qiyamah aktsaruhum alayya salatan," manik Nabi. Dengan saq paling tinggi derajat di akhirat lemaq adalah dengan saq paling lueq bace selawat ojok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan tiang pelungguh rajin bace selawat ojok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga kelak kita mendapat syafaat beliau. Wallahu a'lam bishawab. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا. وفقهنا. كل أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما. وارزق كل حلالا دائما وأخلاء أتقياء علماء. وارض بالخير ونفع كل شر. ربنا أصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا منك العيون. واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون. واغفر استر أنت أكرم ستار. ربنا يا ذا الجلال والمنن انشر اللواء نهضة الوطن. واحفظنها دائما من الفتن واهد الرجال على السنن. وانشر النور في العشايا والبكر وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا. بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى آل الكرام الشرفاء، وعلى صحب المصابيح الغرر. أمررت كفا سبا في الأصوار، وأروت الجيش بماء هامر، على مآشي ومعادي وعلى ذريتي وباطني وظاهري، شاملا سنيا ما كلما دائم الأمر شلما دائما. يا غياث المستغيثين ويا مالي الحكم إذا ما حكما، نفس الأمر علينا سرعة، إن ذا الأمر علينا عظما. فاستجب منا دعاء كرما، يا كريم أنت رب الكرماء. وصلاة الله تسعى المصطفى من إلى الخير دعانا كرما، وعلى آله وصحب حدما، لمع البرق ومسن قد هما. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مباركا مرحوما، وتفرقنا بعد هذا تفرقا مباركا معصوما. حصنت نفسي وإياكم بالحي القيوم الذي لا يموت أبدا، ودفعت عني وعنكم السوء بألف ألف لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. اللهم لا تدع في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن، ونعوذ بك من العجز والكسل، ونعوذ بك من الجبن والبخل، ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أدخلنا الجنة مع الأبرار بغير حساب يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. صلى الله وسلم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. اللهم وفقنا والهادي إلى سبيل الرشاد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.